Iyo, Mak, tapi ko lah 3 bulan Da Pangulu ndak bakirim, Mak. Ndak biasonyo Da Pangulu sarupo iko doh. Mungkin nyo barasaki di Jakarta, ai. Maklum se lah, rumah makan tampek nyo karajo lah batutuik pulo. Kini, mancubo bausaho di kaki limo, kan. Walaupun nyo manggaleh di kaki limo, tantu ado nyo bajua bali. Tantu ado nyo bauntuang. Kecek murah di kau manggaleh di kaki limo tu. Bara bana lah ka bajua bali sahari. Alun pokok saketek lai, ndak lo punyo pangalaman. Kok bantuak iko nasib parasaian kamanakan. Ka mamak tampek mangadu. Ka mamak tampek baiyo. Ka mamak tampek maampeh. Tapi kau, Tati, malang bana kau punyo mamak. Mamak kau labiah buruak daripado bayang-bayang. Lai ado, tapi ndak baguno. Kalau lah tagak mamak sikso. Ni. Ni. Manga ang kamari? Aden sangko waang lah mati. Ka baa lai, Ni? Aden lah diarak parasaian. Parasaian kecek waang? Banyak urang nan susah iduiknyo, tapi lai talakik jo manganak anak kamanakan. Antah se lah, Ni. Samau tahu se lah, Ni. Si Edar lah cayah. Lah sakik-sakik. Indak ado nan ka manggiloinyo. Uni kan tahu, kami indak punyo anak. Arato pun lah abih untuak paubeknyo. Kok ka mangamehan bini ang nan sakik-sakik, itulah tangguang jawab waang sabagai lakinyo. Tapi dima waang, salamo si Edar lai sihaik? Ingek dek ang, Sam. Ang urang sumando di rumah si Edar. Tapi, tak labiah daripado abu di ateh tunggua. Sakali angin kancang, abihlah waang. Antah se lah, Ni. Dak paralu itu dicamehkan. Iduik ko diatur Tuhan Allah. Kan dak den surang nan sumando di Minang ko. Tapi, Sam, urang sumando nan lain manyadari nasibnyo. Manyadiokan aleh tampek jatuah katiko angin kancang. Manjago hubungan karib jo karabaik, sanak jo kamanakan. Imam Samak, sinan biko di siang ini. Tasarah waang lah. Ang lah manantang matoari. Lah banyak talonsong di waang. Kamanakan lah talanjua jauah dari waang. Salamo ko, ang lupoan pituah urang awak, anak dipangku kamanakan dibimbiang. Urang kampuang dipatenggangkan. Hanyo ciek pasan den ka waang. nyampang singkek umua den isuak. Hanyo si Tati nan kanduang di ang lai. Kok nyampang buruak suratan isuak, hanyo ka si Tati lah tampek maampeh. Baa kini, manyasa kau. Kok kau danga kecek den dari dulu, sanang iduik kau, balaki jo nan barado. Oh, jadi sarancaknyo bantuak angku. Silau jo harato. Mamiliah bini urang kayo. Ndak paralu rusuah, walaupun hati takakang dek bini. Sampai-sampai putuih karik jo sanak kamanakan. Itu nan angku sambuik sanang iduik. Jan mangecek kau lai. Dari dulu tu, akau indak barubah-rubah. Indak sakik ati juo marago den sabagai mamak. Makonyo, maleh dimampiak kamari. Usah mancari erang nan tagendiang, Sam. Roda iduik kau baputa. Kok maleh ang datang kamari? Kami ndak mintak ang datang kamari doh. Kok malarek bana iduik kami di kampuang salamo ko. Saribu pun kami ndak mintak ka waang doh. Lai jaleh di waang tu. Niko, Om Bartuak. Samanjak si Tati den jodohkan jo laki-laki nan sasuai untuaknyo, itu ditulaknyo. Samantaro aden buek paretongan jo pihak laki-laki. Malu den ko Datuak. Dima muko den ka disuruakkan? Aden ndak diharagoi sabagai mamak di rumah tu. Baa indak Mak Sam paiyo-iyoan dulu jo si Tati mukasuik baiak Mak Sam tu? Paretongan masak nan Mak Sam banakan kabake si Tati. Baa ka baa, si Tati kan berhak manantukan sia nan ka jadi lakinyo. Kan inyo nan ka manjalani iduik barumah tanggo. Tapi, Ngku Datuak, aden sabagai mamak berhak mambimbiangnyo, manantukan sia nan elok, sia nan indak elok untuaknyo. Mambimbiang indak samo jo manantukan doh, Sam. Apo lai mamasokan kahandak, itu indak zamannyo lo, Mak Sam. Mak Sam, raso dibawok naiak, pareso dibawok turun, adaik iduik timba baliak, adaik tuo manangguang ragam. Mundurlah Mak Sam agak salangkah, bia parsoalan iko ko ndak Mak Sam bawok mati. Pandia bana ang mah. Manga baitu nan kaluaan? Bapikia main tu se kawan. Pandai pikia main lo. Nah, tu urang yang pikian. Punyo desan ado pikian ado doa. Eh, karepeang, Son. Ambai teh talua ampek nan lah minum ko ah. Itu jan cameh, Mat. Jankan ampek, salapau ni bayia untuak ang ah. Kancang mambantu ang sen punyo. Hei! Jago muncuang kalau duduak di lapau saketek dih. Ndak baradaik, ndak bataratik. Bialah, muncuang-muncuang den, ka manga. Eh, ka den panga lah paja ko ko. Bantuak dek lah jadi mamak wang. Amak kan anak tungga babeleang. Ndak sia ka bamamak. Ka inyiak den. Pusaro rumah suo den no. Ndak lo mungkin den mintak jan taratik pusaro tu kan. Indak bamamak kecek ang. Oi, ang jan cubo-cubo lo mampamaluan mamak gadang ang tu. Inyiak Samsir tu. Inyiak den? Sia Samsir tu? Manga basobok? Mandanga namonyo jo, sakik talingo den. Paja tu lo nan ka maaja den taratik. Paja kecek ang ka inyiak ang tu. Kalau baitu yo samo se ang jo inyiak ang tu mah. Jadi, jan salahkan lo den kalau memang ndak baradaik. Lagi pulo, di daerah wak ko kan ndak ado lo sekolah tampek maaja baradaik jo taratik tu kan. Iyo bautak jampuik kaki kalian, ya. Bantuak ndak ado urang gaek nan bisa maaja kalian untuak baraja baradaik, bataratik. Danga dek kalian kini ko. Waang pandai bacaruik. Waang pandai manyarengeh. Kan di daerah wak ko indak ado sikolah khusus nan maaja bacaruik jo manyarengeh doh. Lai jaleh dek ang doh? Hah? Apo kecek ang? Baranti sekolah? Panek wak baulang tiap hari ka Koto Tujuah tu. Pas sasak dalam tu. Nangko jan sangajo buah. Lah marasai di jalan sepat ando aja teh. Alasan ang cari-cari se tu mah. Banyak urang barulang nan naiak oto cigak baruak. Tu si Lita anak si Roy. Juara tadanga di den. Yo, Nek. Mobil lai banyak. Oh, mintak pitih balanjo banyak. Ndak tahu diuntuang ang mah. Pokoknyo, awak baranti sikolah, Nek. Tu baranti sikolah ka manga lai? Alun tahu lai. Pokoknyo, baranti sikolah dulu. Sikolah baranti, kan ndak paralu bana Nenek jo Amak mamikia biaya sikolah awak tu. Tasarah di waang lah. Kini pai kajian ka Amak ang dulu. Nek sudah nyabuik ka Amak. Beko kalau awak nyabuikan, berang-berang liau awak tu. Ka ma lai? Ka mandian anjiang. Bisa ado acara baburu. Baburu? Hebat amat nak pai baburu. Lai ado balanjo ang? Kan, bah, pitih pinjaman tadi lah, tadi. Uda ko, dek kecek ang ka Mak beko, kalau Uda ka pai baburu, ka baranti sikolah, mamintak pitih lo ka Nenek, sai. Si Men bacakak ko, nyo kanai tampeleng dek urang. Manga paja tu? Aden ndak tahu pasti doh. Den tapisah jo inyo tadi. Tu pas den pai ka situ, urang lah sadang ribuik-ribuik. Sasudah kanai tampeleng tu, si Men nyo kaluanyo pisau, untuang nyo lari dek urang nah. Sia nan manampeleng nyo? Gaek-gaek kabanyo ko. Gaek-gaek tu rombongan dari Sangka. Nyo kandak lo rombongan tu nganai dari rombongan awak nan ko. Jaleh den lo nan diago yo. Di ma paja tu kini? Di sinan lah. Hah? Sinan. Lah, ayo lah. Yo ko. Lai tahu ang taratik baburuan ko? Pasoalan ko ndak ado hubungan jo taratik baburuan doh. Tadi anjiang den tapauik sadang makan. Tibo anjiang apak. Bacakaknyo. Marasai anjiang den. Nak den antak se jo pisau lah mujua anjiang apak tu mah. Sia nan manganal panganai dari Rana Sonta ko? Kalau iyo kareh ati, majulah kamari. Apo tu, Sudir? Kareh bana suaro baburuan? Ado tadi mah urang dari Batu Sangka mantampeleng anggota den. Sudah tu nyo mintak pulo tonganai untuak datang kamari. Jadi, paja-paja ketek ko dari Rana tu? Iyo, baa tu mah? Ah, iyo lah kiro ambo, Sudir. Jadi, Amak nan manampeliang si Mel ko tadi? Iyo. Ayo. Lai tahu Amak sia inyo, Pak? Hah? Iko cucu kanduang Amak ko. Cucu? Iyo. Lai jaleh dek Amak ndak? Si Mel ko anak si Tati. Baa kok lah lupo Amak jo si Tati? Hah? Mangucap lah Amak ko. Lai jaleh dek Amak, si Tati tu anak Tek Nian. Tek Nian tu kan kakak kontan dek Amak ndak? Yo. Ciek apaknyo, ciek pulo amaknyo. Ba, ka den sabuikan sado katurunan Amak. Hah? Buliah tahu Amak jo sia? Ya. Kalau amak jo inek indak ikhlas malapeh wak pai marantau ka Jakarta, samo se jo malarang wak pai marantau. Bialah bisuak indak jadi wak pai samo Pai Tek Acan. Alah manek si Acan tu barangkek ka Jakarta. Tu karaci waang baa? Alah, karaci wak lah wak bali. Jua waang bali. Salamo ko awak lai bakacio nyo, Nek. Ndak ibo ang jo kami. Waang surang laki-laki di ateh rumah ko nyo. Awak baranti sikola jo pai marantau, itu dek karano awak sayang ka amak, ka enek, jo si Neti. Cubo bapikia, kalau awak tatuo di kampuang ko, tantu pangalo kampuang nan awak turunan. Di Jakarta, awak lai tingga samo apak nyo. Doa se kami bajalan kaki, supayo amak, enek jo Neti capek nyusul Jakarta. Kasuo bana nan tipak di awak. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun. Marantau lah bujang dahulu, di rumah babungo balun. Tangah ari lo lah, segeh-segeh mah. Ah, pulang. Manga nyo pulang? Sakik kareh lo, Tek Dar? Ndak, ka pai ka ranah. Ado urusan saketek. Kalau si Dar, lah cayah, lah biaso, sakik urang gaek. Oh, jadi dek Edar alah bansaik, lah sakik-sakik, kini Uda lah mulai mandakek-dakek ka dunsanak Uda. Aden ka ranah ko, indak ado ke hubuangannyo jo kau sakik-sakik ko doh, Dar? Pasti ado lah. Lah batahun-tahun Uda ndak ka situ, kini malah mangecekkan ka bamalam di ranah lo. Apo lo salahnyo malam di ranah, di kampuang den, rumah dunsanak den? Tu, sia nan ka manggabahi den, ka pai ka sumua gai tangah malam? Si Joy kan lai. Aden kecekkan ka nyo tadi, baso den ka pai. Jadi lah ka barangkek abih Uda dari siko, lah manyuruah si Joy untuak ka manggabahi den. Apo lo nan kau kecekkan ko, Dar? Aden ka ranah tu samalamnyo. Lah, aden pai lai. Sasudah den inok den manuangkan kato-kato uni yang uni ingekkan tempo ari, iyo lah banyak bana salah den salamo. Si Tati lah ditingga mati apaknyo. Saharusnyo aden nan mambimbiang jo manafkahinyo. Kini baru tapikia dek ang? Itulah, Ni. Lah buto mato ati den ko, dek manuruikan kareh ati. Indak buto mato ati ang. Indak mungkin api ang bunuah si Men anak si Tati di paguruan doh. Iyo, Ni. Di Masuaknyo den etong dek si Sudin di muko urang rami. Rasonyo Umi Alah ko lah sato pulo mancibiahkan den. Ko apo rancana? Ko nan maisi Tati jo si Men. Untuak minta maaf. Si Men lah barangkek ka Jakarta 3 ari nan lalu, manyusul apaknyo. Kalau si Tati? Si Tati lah pai ka rumah si Roy. Iko sia ni? Anak si Tati. Sia namo? Ih, iyolah tatamu jauah nampak di den yo. Lah jaleh ka rumah ranggaik ang. Syukurlah, kalau kini lah tabukak mato ati ang. Mak, makan wak lai. Alun lapa lai. Sajak tadi malam mamak alun makan lai doh. Ma tau, sabanta lai ado urang datang pai manjanguak. Sagan awak, urang datang, awak sadang makan. Makanlah lai, Mak. Biko ngai makan di dapua. Kini se lah makan, Mak. Sakik mamak beko. Indak ciek-ciek nan ka diadang itu. Sabanta lai, ambo ka maanta nasi lo untuak apak si Ratna. Makan yo, Mak. Baa kok lambek bana kau maanta nasi? Urang masih ado datang pai manjanguak, Da. Lagi pulo tadi, ambo manyadiakan makanan untuak Mak Samsir. Oh, paralu lo di kau Mak Samsir pado awak den ko laki kau, yo? Ndak co itu bana doh, Da. Awak kan sadang kamalangan. Ndak mungkin lo awak mambuang Mak Samsir ka tanah surang. Nasi nan ado se ndak taraguih dek nyo doh. Tantu ndak lo ka mungkin kau tiok ari ka manyadio nasi untuak baliau. Nah, bilo nyo ka barangkek? Da, manga Uda mangecek sarupo tu? Inyo kan sadang manunggu dunsanaknyo dari ranah. Manuruik adek awak, kan salamo 2 minggu baru inyo pai. Manuruik den, makin capek nyo barangkek, makin rancak. Sabab sawah jo ladang nan buatan baliau salamo ko, bisa lapeh ka awak. Uda, sudahlah. Awak pai baliak dulu yo. Ndak rancak lo kalau di rumah urang indak ado. Alah, si Ratna jo Mak Samsir ado di rumah. Alun ka kau camian? Si Ratna lah baliak ka Padang. Mak Samsir, iyo lai ado di rumah. Tapi inyo tu kan ndak tipak di awak doh, Da. Baa pun baitu, inyo kan urang lain tu. Jadi, alah apo pun alasannyo indak bisa. Iko lah manjadi adaik di nagari awak. Saminggu lah cukuik lamo. Di urang se 3 ari sasudah bininyo maningga, inyo aruih kalua dari rumah bininyo. Apo lai inyo ndak mampunyoi anak di rumah ko. Tapi, Mak, ndak mungkin awak mausia Mak Samsir kalua dari rumah ko. Mungkin inyo sadang bapikia, di ma nyo ka tingga satalah kalua dari rumah ko. Jadi, nan den pikiakan, sadangkan Mak Udin saharian sibuk di sawah bakarajo, si Ratna kuliah di Padang. Lai ka mungkin akau di rumah saharian jo mandiang laki kakak kau? Iko ndak sumbang dicaliak urang di kampuang nagari. Jadi, ciek pasan den ka kau nyo. Kok tasuo lo den dak manangko, kok dahulu bini den puno den, tolong capek kau japuik den sado adaik, malu awak di urang. Jadi, Mak. Sabananyo, kan iyo ambo nan paling batangguang jawab untuak manjapuik si Samsil. Tapi, dek badan lah sakik-sakik, indak takao lai bajalan jauah. Kok di ambo, Mak, lah sibuk maetong untuang jo parasaian ko, Mak. Kok dicaliak di kaum kito, banyak yang acuah tak acuah. Ozar, kito indak lo bisa manyalahkan dunsanak sapasukuan awak doh. Iko kan dek ulah tingkah laku Samsir salamo ko. Indak usahlah awak ungkik-ungkik maso lalu. Kini ko baa awak mangabakan kabake Samsir, supayo nasib Samsir ko jan bantuak urang malapeh ayam sajo dari rumah bininyo. Tembak luruih manyalisi, gunuang tabuak bukik tabao, sakalian lurah ditimbuninyo. Cewang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Nampaknyo iyo ndak ado tagarak di urang kampuang Mak Samsir untuak manjapuik kamari. Kini bapikia sabalah se lah, Mak Samsir. Sajak uni den maningga 3 bulan nan lalu, si Tati pun lah ka Jakarta manyusul suaminyo. Kini ka sia den mangadu, kama den ka pulang, Angku? Lah ka barangkek abih Uda dari siko. Lah manyuruah si Ijuih untuak manggabahi den. Apo lo nan kau kecek ko, Dar? Aden ka ranah tu samalamnyo. Lah, ado lai.